Guah anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀuôn sang khăp ing. Mơi yet lĕ kơ tơlơi tum klum ta ƀuh ră anai lĕ, ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo kơ kơjăp ôh kơ bruă lŏn čar, lĕ ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă tơlơi hơdip. Yua mă mơ̆ng tơlơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang, plơi pla, kơ ta hmâo rŭng răng, lĕ ta đing, mă mơ̆ng tơlơi đing anai yơh, ta nao hăng tơlơi ngă ayăt. Mă tơlơi ngă ayăt anai yơh, ta ĕp jơlan ta pơkah phung. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơtă kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga đa lu lĕ. Hiư̆m pă Yuan thâo đuaĭ, Yuan dŏ hăng ta sui laih, đang kơphê ñu hmâo, đang tiu ñu hmâo, sang ñu lu. Anŭn tơlơi Yuan đuaĭ anai lĕ abih bang met wa, ƀu djơ̆ ih pơkiaŏ đuaĭ kơ ñu pô ôh. Tui hăng hơdră kơ mă bruă ñu khŏm tŭ ư hăng pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn quốc tế Liên Hiệp Quốc hơnai lĕ jơjanh arăng iâu rơ ñu. Lăm lơ 22 arăng iâu mơ̆ ñu ih ƀuh laih ñu hơngah. Laih dơ̆ng lơ 7 blan 5 arăng iâu phrâo tơm brơi dih anai. Ñu ƀu thâo tra pơhiăp kơ lĕ ƀơi anăp tơpul 47 quốc gia. Tui duah tơña kơ bruă kơ tơlơi gêh gal kơ ană mơnuih. Anŭn ră anai mơi kiăng pơtă rơwih rơwe met wa ƀuôn sang. Ta ră anai ƀu djơ̆ ta rơkâo lŏn ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng lă ră ruai ta ƀu hmâo lĕ rơkâo lŏn ôh. Ta ră anai lĕ brơi ñu luă gŭ kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ta ƀu djơ̆ nao rơkâo lŏn ñu pơ Hà Nội, ƀu djơ̆ lŏn tla ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Hiư̆m pă ta rơkâo pô lŏn dơ̆ng lĕ. Yua anŭn tơlơi luật quốc tế, dựa vào luật quốc tế anai, hơnai lĕ arăng tơ mă bruă, hơnai ih ƀuh. Kơ tơlơi tum klum Yuan hơnai ñu rŭng pơmă. Tơpul Yuan đảng ñu pơ anih čar Mi. Ñu yua đảng Cộng hòa lâm thời. Laih dơ̆ng đảng Việt Tân, lu đảng mơkăn dơ̆ng. Ƀuh, đảng Yuan ñu. Anŭn yơh mông anai thun blan anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Abih bang bruă brơi ta kơjăp Yuan lĕ phải đứng vững, tỉnh táo kơ thun blan anai. Ta anăm pơrŭng, lĕ ta anăm pơngă tơdruă, anăm kơt ôh, ta tơ dlăng tơ ngă. Mrô sa ta khŏm anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Ta anăm ta wơr bĭt ôh kơ ta či jing ta pô lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn kơ mơi kiăng yet lĕ, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, brơi tar ƀar mơnuih brơi ta thâo kơ ta pô ră anai kơ ta kiăng ngă. Anŭn ih ƀuh laih, lŏn ia ta rơnŭk Thiệu đưm dih ih ƀuh laih. Sem gru ta djă hlâo dih mơ̆ng đưm dih, ơi yă đưm đă hlâo dih ih ƀuh mơ̆. Sem gru kŏ rơmen. Yua tơ anŭn yơh ơi yă ta djai lu laih, yua kơ sem gru, lĕ kơ bruă mă hơget Prăng tŭ ư kơ ta. Yuan yua hơget arăng tŭ djru ta kơ dih anai. Yua ta mơnuih ană tơpul ta lu laih, ta tui mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lu djuai tơpul. Ta tŭ jum. Blung hlâo Nhật, kiăng Prăng, kiăng Prăng dơ̆ng Mi, kiăng Mi, Yuan, Bảo Đại. Lu mă. Yua anŭn hơnai ih ƀuh mơ̆ hơget ană ƀuôn sang, cộng sản anai ngă ană ƀuôn sang ta lăm lĕ. Lu mơ̆ng thế giới arăng ủng hộ ană ƀuôn sang Đêga ta. Samơ̆ ta tơƀuh lĕ anŭn. Ta lĕ ră anai ta tŭ pơƀuah tơdruă tŭ kah phung, pô lĕ dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan. Hlơi kơ Yuan kơ ta, ta ƀu hmâo pô hlơi kơ Yuan, ta mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta. Tơdah ih kiăng nao mŭt Yuan, Yuan kăng ư lĕ mơ̆ ih. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ Yuan ƀu kiăng ư lĕ mơ̆ ta met wa. Ta lĕ jing mơnuih Jrai Yuan thâo tŭ jum kơ ta ôh. Ta pơmĭn lĕ ih mŭt Yuan, Yuan mơ̆ ñu lĕ hmâo ôh. Yua hơget ta kiăng ƀuh tơ anŭn. Kơnuih ta ñu pha ria hăng kơnuih Yuan. Tơpul bip hăng mơnŭ, ih mă wai bip tơ ñu mơnŭ, ih pơnơ̆ng krư̆ hrŏm, ñu hrŏm mơ̆. Ñu pha ria tăm ih lăng, mơnŭ ñu pha bip ñu pha. Yua anŭn ih lĕ hlơi pô mă bruă Yuan ngă, kơnuk Yuan dŏ hăng Yuan ñu thâo dŏ. Hơnai ñu dŏ ñu čang čê, hơnai arăng lợi dụng ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Samơ̆ tung pha mơtam pơkŏn hiư̆m pă. Mơnŭ hăng bip arăng khŏm kah kơ ñu. Yua hơget lĕ anŭn lĕ quy luật tơlơi phiăn. Yua anŭn mơi dŏ tơlơi yet lĕ anai, ta hmâo tơlơi dưi ta lĕ či ƀai. Tơlơi dưi ta kơ mơi ră ruai, kơ tơlơi tum klum ta hmâo tơlơi dưi ta, 196, 46. Ta jing hmâo kơnuk kơna ta pô laih đưm đă hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai, ih ƀuh mơ̆ Việt Nam hăng Khmer Krom. Khmer Krom lĕ ih ƀuh dah ih lăng thông tin, ih ƀuh yơh. Khmer Krom kiăng mă kơ lŏn Sài Gòn. Hlâo kơ anŭn laih. Ñu lu mă ñu mơdĕč mơdar ih ƀuh. Hmei Khrom ñu hmâo sem gru ñu pha mơ̆n. Kơ hmei ñu hmâo sem gru ñu pha mơ̆n. Yuan, Yuan ñu pă Yuan. Yuan lĕ, tức là ñu yua người Kinh, người Kinh, tức là Bắc Kinh mơ̆ng Trung Quốc, ñu trŭn dih. Ñu mŭt tơma đôč. Ƀu djơ̆ lŏn ñu pơ anai ôh. Yua tơ anŭn ñu huĭ pơmă. Ñu tŭ ư kơ ta jing mơnuih pô người dân bản địa. Ñu ƀu khĭn yap ta jing mơnuih người dân bản địa ôh. Yua anŭn quốc tế dŏ iâu čen čai kơ ñu brơi ñu phải tôn trọng kơ bộ luật nhân quyền anai. Ñu khŏm tôn trọng kơ ta. Ta jing người bản địa. Anŭn ta rơkâo anŭn lĕ lãnh thổ ta pô ƀu djơ̆ rơkâo lŏn ala ôh. Kiăng kĕ kri ta pô, wai kual hơjăn. Anŭn ta dŏ lĕ tơ ñu hơnai. Ta anăm mĭn ôh, yua lu ayŏng adơi ta lĕ. Ƀuh Yuan ƀu dưi dŏ ta ôh. Kơphê ñu đang tiu ñu. Ih ƀuh rơnŭk hlâo, rơnŭk Prăng dŏ pơ ta hlâo. Prăng đuaĭ, hiư̆m pă Prăng thâo djă kơ lĕ kơphê ƀing ñu hơnai. Ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Yuan ñu. Đa čê Prăng kah, anih Tây Bắc dih ih ƀuh mơ̆. Anŭn dram gơnam Prăng soh, truh kơ anih, kơ ta dih, Gia Lai ta hmâo. Đang čê Prăng prong, Yuan pă ñu pla, truh anai lĕ Yuan quản lý. Ta gih kơdih mơsĕ mơ̆n ñu tŭ glĕ ñu pô, ta ƀu hmâo kiaŏ đuaĭ kơ ñu. Yua hơget lĕ, mơ̆ng ñu arăng chấp thuận mơnuih. Ñu khŏm lŏ gŭ kơ mơnuih pô phŭn pô lŏn. Mơ̆ng anŭn dah ñu tŭ quyền ñu. Mơ̆ng anŭn ñu glĕ tơhan ñu glĕ, leh ană plơi pla ñu khŏm glĕ mơ̆ng kơ ñu pô yơh. Dah ñu tŭ ñu brơi ñu đóng thuế yơh. Anŭn tự giác ñu glĕ ta ôh hmâo nao hăng tơlơi hil nač ñu pô. Yua anŭn tơlơi dưi kơ ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai, tơlơi dưi ta jing kual, hmâo kual hơjăn, boh hră lŏn ala ta pô lĕ mă mơ̆ng thŭn 1946 laih. Anŭn ta anăm rŭng ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Kơ tơlơi ruă rơwe anai, laih dơ̆ng tơlơi răm čut, tơlơi pơngă ruă. Ană Jrai ta pơpap anai rai, pơkring anai rai. Wơ̆t pơ anih lŏn čar ôh hmâo pha ria lŏn čar dih. Wơ̆t pơ Mi, brơi ta thâo pơmĭn. Anŭn lu kơ arăng tơña hiư̆m pă lĕ đa lĕ lŏn ta Campuchia. Lŏn Campuchia ta hmâo ƀơi, ƀu djơ̆ ƀu hmâo, yua kŭt mŏk hlâo dih, yua hơget lĕ. Rơnŭk ơi yă đưm đă ta hlâo dih, hlâo dih Prăng ñu trŭn ƀơi anih ta dih. Ƀơi ñu tŭ ñu mă ih thâo mơ̆. Lào, Campuchia, Việt Nam, ñu iâu ba nước Đông Dương. Yua hơget arăng yap ba nước Đông Dương, ba nước Đông Dương đưm đă ră hlâo dih sa boh lŏn čar đôč. Tơ Prăng kơ lĕ anŭn Prăng jao kơ lĕ hiư̆m pă. Ñu kăng guai yơh. Pơkăng guai mơ̆n anŭn guai djơ̆ ană ƀuôn sang Đêga ta. Ñu iâu Jrai Yŭ. Mơ̆ng anŭn hmâo pă tỉnh. Hmâo sĭt, ƀu djơ̆ ƀu hmâo sĭt ôh. Samơ̆ hă anai ta dŏ lĕ luh Yuan ta iâu mưu kế arăng plư lợi dụng ană ƀuôn sang ta hă anai tăm lu mă. Tui ih thâo Hun Sen hăng Campuchia, Hun Sen hăng Sam Rainsy Campuchia. Ih lăng yơh Hun Sen hăng Sam Rainsy, ñu dŏ hmâo bruă dŏ ñu. Mơ̆ng hlâo dih ƀuh thâo pơnôm. Samơ̆ Sam Rainsy hăng ơi khua ta lĕ đưm đă ră hlâo dih. Tui ƀuăn, tui bruă mă ñu lĕ. Tơdah ñu djă đĭ kŏ kơ Campuchia. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang Đêga ta, lĕ sơ hmâo tơlơi đăp năng phui ƀơ̆ng anai rai. Laih dơ̆ng ta čơmă lĕ lŏn ala ta, pă tỉnh anŭn. Ih ƀuh mơgăl mơ̆. Ta ƀuh čring ta ñu mơgăl ôh, yua hơget anŭn. Kŭt mŏk arăng hmâo tơm ñu iâu, thế giới arăng chấp thuận laih. Tơdah ih kiăng ngă kơ lĕ dơ̆ng, anŭn ta ƀu hmâo tơlơi dưi, kơnơ̆ng thế giới brơi kah ih dưi ngă. Liên Hợp Quốc dưi pơdah kah ih dưi, ih dưi rơkâo yơh. Kơnơ̆ng ih rơkâo ih pô arăng hil tăm yua hơget lĕ. Ană plơi arăng lu mơnuih lu laih, lĕ kŭt mŏk arăng hmâo tơm laih. Ƀu yơh. Yua anŭn pih pang hă anai lĕ ta, hơget bruă ta ngă, ta khŏm tỉnh táo. Anăm brơi mơ̆k mưu arăng plư kơ ta pô ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anăm brơi ta lĕ tơlơi soh kơ arăng ôh. Ră anai ta ƀuh anai thŭn blan anai ta ƀuh lu mă ayŏng adơi ană Đêga ta lĕ. Đa lĕ pô dih, đa lĕ pô dih. Tơlơi anŭn kơ tŭ yua kơnơ̆ng pơrŭng ta đôč yơh. Ƀu hmâo tŭ yua ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Pơrŭng ta pơngă dơ̆ng ta pô. Laih lĕ Yuan ñu hŏk đôč Yuan. Hă anai ih lăng ih Yuan. Ƀu mơ̆ Yuan djă kiăng taih ta hmâo. Ñu brơi ană Jrai ta pô, dơ̆ng ta pô, ngă dơ̆ng ta pô, ñu gơ̆t. Tơdah arăng lĕ luật quốc tế arăng nao tơña ta ñu. FBI tơña, ƀôdah pô tòa án tối cao Liên Hợp Quốc tơña. Hiư̆m pă ñu lĕ mơi hmâo ngă ta ñu, ih lăng anai. Rup Jrai ñu ngă anai, công an Jrai ñu ngă anai. Mơi mơ̆ ngă tơ ñu, mơi kiăng ñu hòa đồng, kiăng tơlơi hơdip hiam klă đôč. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ta răng met wa. Rơnŭk ta anai ih ƀuh. Rơnŭk tơlơi drŏng sah, rơnŭk tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk, kơnơ̆ng lu ta tơlơi thâo ƀơi lŏn anai. Samơ̆ rơnŭk tơlơi anai yơh, brơi ta thâo răng. Tơdah ta ƀu thâo răng mơ̆ng anai yơh, ta pơrngă ayŏng adơi ta, pơluč amĭ ama, ta pơluč ayŏng adơi, rơnŭk rơnŭk djuai pơkah gŏp ta pô đôč. Kơnơ̆ng pơrngă ta pô đôč yơh. Tơlơi dưi anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi dưi kơ ta pô ôh, tơlơi dưi anai lĕ triă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Ta ƀu djơ̆ rơkâo lŏn ôh, ƀu djơ̆ đòi đất, đòi nhà, đòi cửa anai. Ta đòi chủ quyền ta pô. Yua chủ quyền ta hmâo laih, lŏn ala ta hmâo laih. Ta lĕ jing mơnuih người dân bản địa. Ta ƀu djơ̆ người thuộc địa từ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam đôč. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu phrâo xâm chiếm thŭn 75 đôč. Ih ƀuh yơh. Ta hlâo kơ anŭn tŭm ƀô̆ thŭn laih. Ta dŏ ƀơi anŭn. Lŏn ala ta pô. Hăng anai hlơi ƀing người dân bản địa, mơnuih Čam, dân bản địa, ih ƀuh yơh. Ta arăng lăt dân bản địa kơ tơdơi, tăm hiư̆m pă, ƀing ñu anŭn, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu hmâo. Yua anŭn hăng anai arăng iâu ñu tih 47 quốc gia lĕ arăng chỉ trích tơ ñu, kiăng ñu đáp câu hỏi thắc mắc thế giới, người dân bản địa Tây Nguyên là ai? Người Thượng ở đâu? Arăng tơña ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Anŭn ñu lĕ mơi kiăng pơmĭn chính xác ƀĕ, laih hlâo mơi čih lĕ kơ lĕ kơ bruă hơdră kơ tơlơi anai, ih ƀuh yơh. Đỗ Hồng Việt ñu lĕ mơi ka ƀu thâo lĕ ôh, yua dah anai hăng anai lĕ thông tin mơi ka kiểm chứng ôh ñu lĕ, ih ƀuh. Đỗ Hồng Việt, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam, ñu họp pơ anih Thụy Sĩ, lăm lơ 7 blan 5 anŭn, ta brơi mơdih anai đôč, ñu ƀôn sang. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, kâo khăp pap mơguah anai, kơ mơi mơđung tơlơi yet lê, Jrai New Free, kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng, mơni pơanăp mơi mơdah tơ̆ng, kơ tơlơi mơ̆n tŭm mơi ƀuh, tŭm mơi thâo, brơi ană ƀôn sang kơsem lăng, thŭn blan anai, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.